Tere kõigile! Täna räägin teile bioloogilise ja keemilise haigustõrje võrdlusest teraviljadel. Kõigepealt siis põllumajanduse taimekasvatuses ongi siis taimekaitse kõige olulisem asi. Taimekaitse jätab meile ümbritsevasse keskkonda kas positiivsema või negatiivsema jälje. See nüüd sõltubki meie teadmist ja meie oskustest. Et kõige tähtsam on kaitsta ikkagi keskkonda ja et meie ümbritsev keskkond oleks elus ja turvaline ka järgmistele põlvedele edaspidiseks. Nüüd taimekaitse poole pealt siis põllumeestel ongi väga oluline integreeritud taimekaitse jälgimine. Ja selles osas siis keemilise taimekaitse vahendeid kasutatakse vaid sel juhul, kui see on vajalik. Et siia kindlasti tuleb lisada ja taimekaitse töödele arvestada nüüd ennetustöödega, kuhu kuuluvad siis kõik need ülejäänud integreeritud taimekaitse võtted. Samuti on oluline kohapealseid vaatluse teha ja monitooringut jälgida, et siis õigel ajal sekkuda ja õigete vahenditega ja tähendab jah see põllu olukord nagu kontrolli alla saada. Et see keemiline taimekaitse ongi selleks nagu kõige olulisem, et me alustame ja sekkume tõesti ainult täpselt kindlal vajadusel. Ja nüüd integreeritud taimekaitse üheks sisuks, siis on ka kombineerida nüüd bioloogilisi ja keemilise tõrje meetodeid. Et üks teema, millega mina siin olen päris pikalt tegutsenud, et alustasin juba 2011. aastal ongi siis biostimulaatorite kasutamine ja testimine taimekaitse poole pealt võrdluses siis keemiliste taimekaitsevahenditega nii puhistega kui ka fungitsiididega. Et biostimulaatorid ei oma otsest mõju kahjustajate vastu, et sellepärast neid ei liigitada ka pestitsiidide alla. Nende mõju taimele on siis pigem siuke toetav ja füüsioloogilisi mõjusid aitav vastupidi haigustõrjele, et nad ergutavad taimes fermentide aktiivsust, ainevahetust kiirendavad taimedes vegetatsiooni, siis nad aitavad ka stressist vabaneda, parandavad kvaliteeti. Et meie kogemus biostimulaatorite poole pealt on, et me oleme neid nüüd väga mitmed aastat katsetanud ja võin öelda, et nad nagu jagunevad laias laastus nagu kolme gruppi, et on need aminoape baasil olevad biostimulaatorid, et aminoapet siis kuuluvad valkude süsivesikute koostisse, need siis aktiveerivad rakkude paljunemist, põuastressist taastumist, parandavad fotosünteesi, parandavad väetiste sisalduvate mikroelementide omastamist, et kõike seda me olemegi aminoape baasil biostimulaatorite kasutamisel tegelikult visuaalselt näinud. Siis üks suur grupp, mis on nagu meie katsetes ennast õigustanud ja nagu jälle paremini näidanud, on siis mereveetikate baasil biostimulaatorid, et need sisaldavad päris palju vitamiine, erinevaid mikroelemente, taimehormoone, et nende nagu positiivne mõju on eeskätt väljendunud siis juurestiku kasvu ergutamise poole pealt. Ja kolmas väga niuke tänuväärne biostimulaatorite grupp on huumusaineid sisaldavad tooted, et need on pigem siuksed kasvustimulaatori ja toiteelementide nagu turgutajad, samuti nad seda mullaelustikku päris hästi aitavad kaasa ja parandavad. Ja sellega koos nad annavad siis taimele selle esmase nagu tõuke ja elu, jõu ja vitaalsuse, mida me ka tegelikult silmaga võime näha. Ja siis biostimulaatorite kohta üldiselt võiks siis seda veel öelda, et nad on ained, mida saab väga madalates konsentratsioonides kasutada ja nad juba parandavad biokeemilisi protsesse taimes ja mullas samamoodi, et see kõik nagu aitabki kaasa taime kasvule ja arengule ja see kõik jälle omakorda parandab taime stressi kindlust. Samas võin seda ka öelda, et biostimulaatorid ikkagi ei asenda väetist ja haigustõrje vahendeid ja nad ei ole nagu otsesed mineraalse toitaine allikad, nad aitavad lihtsalt taimel kaasa kõike seda keskkonnast saada.
Nii siin siis on mul ülevaate nüüd biostimulaatoritest, mida me oleme aastate lõikes kasutanud ja kuna me teeme põldkatseid ja põld on ilma valdkonnas selles mõttes, et kõik aastad on erinevad, et me oleme püüdnud ja kindlasti nagu jätkame ka edaspidi, et me kõiki tooteid katsetame, aga me katsetame neid mitmel aastal järjest, et 2-3 aastat kindlasti ja siis osa tooted on üks, et mis on nagu kus ma ütlen nagu standardiks või niukseks etaloniks on, mida me oleme tegelikult palju rohkem aastatel edasi kasutanud, kui meil tulevad see uued tooted kõrvale, et meil nende eelmistega on juba kogemus olemas, et selle võrra me siis saame nagu noh, ka niukse esmamulje nendest teistest toodetest. Ja siis biostimulaatorite poole pealt see ka, et mitmed tooted, noh, enamus tooted ei ole tegelikult ju siin meie kesku, meie, kuidas mõelda, Eesti tingimuste jaoks loodud, et nad on ikkagi nagu välja töötatud muudes piirkondades, kus on stressi mõjud ja siuksed kõikumised palju tugevamad ja suuremad, et paljud need teemad ei ole meile üldse nagu olulised, aga ikkagi noh, siit on välja nagu saab selekteerida tooted, mis nagu meie oludes on ka väga, väga niuksed tublid. Siis teine pool on nüüd võrdluses fungitsiidid, et kui ühed on bioloogilised, siis fungitsiidid on täiskeemilised tooted ja need ongi tegelikult ju ellu kutsutud selleks, et taimedel haigustõrjet teha ja kuna eesmärk on põllumehele, et põllul kasvaksid terved ja elujõulised taimed, siis haigustõrje kuulub selle juurde ja meie tingimustes kindlasti on igal aastal haigused põllul olemas. Samas on jälle teravilja haigus järjest keerulisem kontrolli all hoida. Siin tuleb mängu see resistentsuse teema, millega me oleme ka järjest rohkem kursis ja tuttavad, kuna meie oma labor nüüd on hakanud ka neid fungitsiidi resistentsusi testima. Ja siis noh, põllumehel ei ole ka kerge, tal on see fungitsiid nüüd vaja valida väga niukse ja mitmete probleemide lahendamiseks, et ammu enam ei ole see aeg, kui meil olid fungitsiidide mõttes soolotooted, et olid ühe toimeaine põhised tooted. Praegused fungitsiidid sisaldavad mitmeid toimeaineid. Need toimeained on eri toimeviisidega ja siis selle võrra siis, kui siia nüüd juurde see resistentsuse teema panna, siis on põllumehel päris keeruline, päris raske leida nüüd seda kõige õigemat. Aga samas fungitsiidi valimisel ta peab ikkagi arvestama sellega, et seda koormust ja seda keemilist taimekaitse koormust keskkonda ja põllule võimalikult vähem oleks, et see fungitsiid võiks olla kauakestva mõjuga laia toimespektriga selles suhtes, et ta võiks mitmele haigusele mõjuda ja enamus need praegused kaasaegsed fungitsiidid ka seda on, siis see imendumine peaks olema kiire, et jälle selles mõttes, et põld on ju ilmastiku käes, et tuleb vihmasabin või tuleb väga kuum päike peale, et see aurumine on kiirem, vihmaga võib ta maha joosta, et see nagu on oluline ja siis segatavuse teema on ka päris tähtis selles mõttes, et kui seal üks fungitsiid, üks toode sisaldab juba 2-3 toimeainet ja kui noh, põllumees kokkuhoiu mõttes soovib põllul teha ühe käiguga mitu tööd ära, siis nendes paagisegudes erinevad tooted, seal võib see koormus nagu taimele juba päris suureks minna, et taim on samamoodi elusorganism ja peab nagu selle kõige hakkama saama. Et sealt ongi see, et kui etiketi peal on sellel tootel, et segada võib erinevate toodetega ja kui ongi näha, et see paagisegu on tegelikult okei, et kõik on noh, normaalne ja korras, et siis tegelikult peab ikkagi taime elu peale ka mõtlema, et see, neid kultuuri kahjustusi me ikkagi ka kevad tööd, seal just nimelt kevade poole, seal maikuus oleme päris palju näinud, et see keskkond ilmastiku mõttes ma pean silmas, et on päris muutlik, temperatuurid kõiguvad ja siukest kahjustatud kultuuri me oleme tegelikult päris palju näinud, et siin on nüüd see mõtlemise koht, kus kindlasti aitab kaasa nende biostimulaatorite kasutamine.
ja lõpsaagi eesmärgi poole pealt võttes on ikkagi iga järgmine päev, kui taim on roheline ja ei ole haigustest kahjustatud, on see saagi võimalik potentsiaalne saag järjest suurem. Et täna ma keskendun kolmele viimasele aastale ja siin on siis mul see fungitsiidide nimekiriga välja toodud, et on puhised ja siis pealt kasuaegsed pritsimised. Ja kui ma enne siin mainisin fungitsiidi resistentsuse poole pealt, et siis patogeenide tõrjeks kasutatavate fungitsiidide toimeained kuuluvad meil valdavalt asoolide hulkad siin nimekirjas samamoodi. Ja siis nendest asoolidest siis on enam levinumad esterool, D-metüül, see need on siis need nii nimetud DMI fungitsiidid ja siis ka STHI, suksinaate hüdrogenaasi inhibiitorite rühma fungitsiidid. Et näiteks no, meie laboris põhjalikult testitud nisu kahjustav helelaiksus, sümosektoori ja triitisi tundlikkus on vähenenud nüüd kahe, need on nagu uuemad andmed, kahe põhilise asooli, siis propikonasooli ja epoksi, protiokonasooli ja epoksikonasooli suhtes. Ja siis järjest levib nüüd ristresistentsus, et see on ka, tähendab seda, et see resistentsus tekib nagu mitme asooli suhtes ja siis seda tekitavad nüüd need mutatsioonid, mis on siis see SYP51 valgus tekivad. Ja et haiguste tõrjumine oleks edukas, siis ongi oluline kasutada nüüd sobivaid tooteid õigeaegselt ja siis õiges koguses. Ja pikaajaline fungitsiidide kasutamine põldudel paratamatult loob siis selektiivse kasvukeskkonna patogeenidele. Ja nagu ma ütlesin, siis Eestis on ka epoksikonasooli ja protiokonasoole sisaldavad tooteid juba päris pikaaegselt kasutatud ja juba hakkavad ka need resistentsus ilmingud välja tulema. Aga kui me räägime nüüd taime kaitsest, siis tegelikult see kaitse hakkab pihta seemnete külvieelsest töötlemisest ehk puhtimisest ja meie kogemused oma katsetega on siin samamoodi alates seal 2011. aastast. Me alustasime biostimulaatorite ja fungitsiidide võrdlemisega, kus juures me tollel ajal pealt haigustõrjalt üldse ei teinud. Me tahtsime näha, kuidas nüüd need biostimulaatorid puhtimisele mõjutavad. Ja see puhtimise eesmärk siis ongi tegelikult praktiliselt kolm üks tähtsamalt valdkonda. Kõigepealt see tera pinnakaitse, et terad on ise saastunud haigustekitajatest. Siis teine on see kasvukoha kaitse, et see on siis see tera ümbruset idanemisel ja tärkamisel, kui see taim on kõige õrnemas osas, et siis need mullas esinevad patogeenid ja kahjustajad ei suudaks seda nii palju kahjustada, et see taim suudab sellest nii öelda eest ära kasvada ja ikkagi saagi nii jõuda. Ja siis see kolmas puhtimise mõte on siis süsteemne kaitse, et siin on nüüd see valdkond, mis on ikkagi keemilise nii öelda selle fungitsiidi teema, et süsteemsed kaitset vajavad põhiliselt tera sees kasvavad patogeenid, no, meil odral ja nisul põhiliselt lendnõed, odral ka triiptõbi, et no, see on nüüd see niisugune salakava laigus, et tegelikult külviseeme paistab meile silmaga täiesti terve, me ei näe seda kahjustust sees, aga nüüd seest on see tera kahjustatud, nakkus on ta eelmisel aastal põllult õitsemise ajal saanud ja see tähendab seda, et nüüd ta süsteemselt kasvab seal taime sees ja kui ta jõuab jälle sinna pealoomise ja õitsemise aega, siis on siis seda teramelselt lihtsalt ei kasva, tulebki nõgi pea või on siis striiptõve puhul on ilmneb see juba varem ja päid lihtsalt ei teki. Ja nüüd meie kogemused siis on need positiivse mõjuna seemne arengule on kindlasti biostimulaatorite kasutamisel. Samamoodi nad nagu aitavad kaasa selle idanemisele ja just selle esmasele nii-öelda kasvuimpulsile, et me teeme noh, neid teraanalüüse me teeme ka laboris nii-öelda kontrollitud tingimustes, kus me siis saame tegelikult füüsiliselt ära mõõta nüüd juurepikkuse ja siis selle idanevuse ja kiiruse. Siis samuti aitavad ka biostimulaatorid vastupanu osutada siis ilmastiku tingimustel taime arengu algfaasides. Nüüd, nagu ma mainisin, need süsteemsed puhised, mis on ikkagi keemilist laadi,
et needega tuleb nüüd selles mõttes nagu ka tähelepanelik olla, et tuleb jälgida neid toimeaineid, mida nad sisaldavad selles mõttes, et kui see resistentsus ikkagi päevakorral on, et siis võimalikult neid toimeaineid ja toimeviise vahetada. Järgmine etapp, kus me peaks taime kaitsma, et selle maksimaalse saagini jõuda, on siis taime juurestik. Ja juurestikustruktuur on taimel väga oluline selles mõttes, et ta aitab omastada vett ja mineraalsed toitained mullast. Ja nüüd vastavalt siis ilmastikule ja kasvu algusele, kas on kuiv või märg või niiske või jahe, et siis on siin juurestikul päris suur mõju ja biostimulaatorid nüüd puhtimisega tegelikult aitavad siin juurestikule päris palju kaasa. Et mikroelementide omastamine kiirendab siis kasvu ja vastupidavust haigustele, ta põhimõtteliselt pildlikult öeldes suudab haigustest ära kasvada ja siis samamoodi ka aitab kaasa sünteesi protsessidele, mis on jälle lõplikult siis väljendub saagis. Siia ma tõin mõned pildid välja, mis on meil biostimulaatoriga puhtimisest, et on näha, et näiteks prolis, mis on tegelikult väga hästi välja ennast näidanud läbi aastate erinevate ilmastikuga aastate jooksul on ta ennast väga positiivselt alati näidanud, et kui sellega puhtida, siis on see taime algkasv palju kiirem, kui nüüd võrdluseks kõrval on siis keemiline puis, mis on alguses aeglasem. Ja samamoodi siin on välja toodud stressitingimuste pildid, et kui on põllul kevadel lumejärel vesi peal, siis nädalapäevad hiljem on jälle see nii-öelda biostimulaatori variant nagu rohelisem ja nagu kiirema algusega ja kui need taimed mullast välja kaevata, siis on need bioloogiliste toodete puhul juurestikul juba need valged otsad näha ja see asi, taim suudab nagu kiiresti sellest väljuda sellest koormusest, mis tal see näiteks see lumesulavisi võis tekitada. Siis samamoodi juurestiku puhul, kui me nüüd laboris need juuri mõõdame, on see sama efekt, mis siin põllul nüüd on näha, et juurestikul on vahe sees, kas meil on siin bioloogiline toode või on keemiline puhis ja samamoodi kui me kasutame koos segus biostimulaatorid keemilise puhisega, et see annab ka päris hea efekti. Lihtsalt see biostimulaatorite valik ja see on nii lai, et iga üks peab nagu leidma endale selle vajaliku ja põhilise, millega ta siis oma nii-öelda taimi turgutab. Ja kindlasti kõik biostimulaatorid jätavad jälje, selles mõttes mõju või jälje mulda ja siin ka see oma mullastikude ja põldude tundmine, et kui palju nüüd seda tuge nagu bioloogilist tuge taim vajab, et siin jälle vahed on kindlasti sees ka selles, kas on sul talivili või suvivili. Aga nüüd, kui me liigume juurde tasandilt edasi, siis igal kasvuhooajal kahjustavad taimi siis lehe haigused. Ja need on jälle need, mis mõjutavad siis oluliselt saagikust. Et siin ma tõin välja siis nisul põhilised haigused on helelaiksus, nisupruunlaiksus ja jahukaste. Ja odrapuhul siis on võrklaiksus, äärislaiksus, jahukaste. Need on need haigused, mida tegelikult nüüd meil põllumees iga-aastaselt ka taimedel tõrjuma peab. Jahukasted nii nisul või kui odral on selles mõttes nagu nii haigused, mis on päris palju sõltuvad nüüd sordi nagu resistentsusest, et on haiguskindlamaid, jahukaste kindlamaid, vähem jahukaste kindlamaid sorte. Teised haigused siin peal nüüd helelaiksus ja võrklaiksus, et nendega on pigem see seis, et meil kasvatatavatel sortidel nagu tugev haiguskindlus puudub, et need haigused on meil põllul igal aastal olemas ja nad kindlasti sekkumist vajavad sõltuvalt nüüd ilmastikust ja oludest, kuidas see taime vastaval aastal on. Et kui ma siin keskendun kolmele viimasele aastal, siis ma tõin siit välja ka hästi lühidalt, kuidas need aastad olid, et 2018, kui mäletame, et hästi soe ja kuiv, maikuu oli kuiv ja soe ja siis nii ta jäi ka, et tegelikult pigem kaldusid taimed nagu sellisele sundküpsusele
et haiguste levik oli hästi madal siin vähemalt Jõgeva piirkonnas. 2019 oli nüüd teraviljadel nagu jahukaste poole pealt nagu suurem levik, et see näitas seda, et oli siis sooja ja niiskust piisavalt ja samamoodi siis ka nisul helelaiksus ja pruunlaiksus. See nakatumine jäi natukene madalamaks, kuna noh, hiljem läks kuivemaks ka suuaeg 2020. Nüüd eelmine suvi oli siis jahukaste ja helelaiksuse puhul nisudel levikuks väga soodne. Ka kollast roostet esines just nimelt vastuvõtlikel sortidel. Et kui ma meenutan, siis meil oli efektiivsuskatsemis, kus me pidimegi testima erinevaid fungitsiidi norme ja fungitsiide kollase rooste tõrjaks. Ja no, õnneks oli aasta, kus see kollane rooste vastuvõtlikul sordil levis ja me saime tegelikult väga edukalt selle katse tehtud ja tulemused saime korralikud. Nüüd odrahaigused jäid eelmisel aastal no, suht tavalisele tasemele. Nii, siis haigustõrje ajad, põhiline aeg, kui no, taimekaitset meie oludes tehakse, on siis see nii nimetatud T1 pritsimine, mis jääb sinna kõrsumise vaasi. Tol hetkel on oluline kaitsta nüüd produktiivvõrseid ja see on oluline, et sealt see paneb siis nii-öelda no, alguse ja arvukuse nüüd vähikutele, kui palju sealt nagu elujõuliseks ja täispähikuteks kasvab. Et T1 pritsimise ajal väheneb siis haiguste levik alumistelt lehtedelt ülemistele. Et kui lehed arenevad sõltuvalt nüüd liigist ja no, ilmastikust seal 50 päeva järel, siis on, kui on näha, et haigustõrjega tuleb sekkuda, siis on peaks olema see fungitsiid nii efektiivne, et ta kaitseb vähemalt 2-4 nädala jooksul. Nüüd nisul ja odral on väike erinevus nende no, füsioloogias ja taime välimuses, taimestikus. Et erinevalt nisust on siis odral vähem võimalik taastada varastes kasvufaasides haiguste tekitatud negatiivseid mõjusid võrsumisele ja võrsete arvule. Samuti alumised lehed saagi moodustamisel suurema tähtsusega, et oder on lihtsalt võrsub rohkem, ta on nüüd lopsakam, lehepind on laiem, lehtede vahe on lühem, et seal on lihtsalt lihtsam on haigustekitajal levida taimel lehed lehele järjest üles poole. Nii siis teine pritsimisaeg, mis jääb sinna lipulehe vaasi, et lipulehest seal loomiseni, et alates välja arenenud lipulehest, siis hoiab see taimehaigused puhtad, taimed haigustest puhtad, kaitseb saagi potentsiaali. Tähtis on kaitsta lipulehte nii pea, kui ta on lõplikus suuruses. Et juba selles mõttes, et see aitab selle pritsimisne jõuab ka tegelikult järgmisele lehele, kus võib juba haigus sees olla, mida me silmaga veel ei näe. Aga jah, see lipulehe pritsimise vaas on nagu kus ma nimetan taimedele vähem soodsaid ja nii-öelda puhkaajate suved, kus sa piisabki sellest nimetatud sellest T2 pritsimisest väga mitmele no, haiguskindlematele sortidele. Et ja, tuleb just oodata ära, kui lipuleht oleks välja arenenud ja siis saab selle tõrje tehtud. Et selle aegne tõrje siis mõjutabki taimedel just seda saaki nii tera kui mahukaalu mõttes. Tera mahumass oleneb sellel ajal taime nagu seisundist ja samamoodi see hoiab siis võimalikult pikema selle rohelise lehepinna, mis aitab siis jälle saagil tuumakamaks kasvada. Nii nüüd siis on, jõuame siis nii-öelda nii tulemuste juurde. Et alustame siis talinisust, et talinisu puhul on siis, et kuidas ma need joonised üles ehitasin, et ma tõin siia välja sinise tulba, mis on siis kontrollsaak, kus on ilma haigustõrjeta variant, siis kollane tulb on nüüd keemiline haigustõrje, kus on siis keemiline puhis ja keemiline lehestikutõrje ja siis järgmised kolm tulpa on mul rohelised, siin me oleme siis kasutanud biostimulaatorid koos keemilise tõrjega ja meil igal aastal on katse
on seal kuskil 10-12 varianti, et siin on siis välja toodud siis kolm saagikamat ja üles siis ma näitasin välja, mis on siis need lisasaagid nüüd võrreldes selle kontrolliga. Et on näha, et keemiline saak andis 2020 Tallinnisul 44 kilo lisasaaki ja siis saagikamad, kus olid nüüd bioloogilised tooted kaasatud, siin olid need lisasaagid ikkagi seal poole 500 kilo juures. Ja oli ka variante, kus, mis jäid nagu nii-öelda sellest kontrollist väiksemaks. Aga siia ma olen välja toonud ka siis nii-öelda selle tulu, mis on siis hektari saagi kohta ja see on siis nüüd siis võrreldes selle kontrolli saagist suurem, et enam saak, noh, siin näiteks kontrolli või selle keemilise puhul on ta 44 kilo ja selle ma olen korrutanud siis nüüd vilja hinnaga, septembrigu vilja hinnaga ja see annab siis hektari tulu nüüd näiteks keemilise tõrje puhul 6,9 eurot. Aga siit ma ei ole nüüd maha võtnud seda taimekaitse hinda, selles mõttes neid kulutusi ma pole vaja võtnud, et ma võin seda öelda, et need hinnavahemikud siin biostimulaatoritel, no, nagu hektari normi puhul jäävad seal kuskil 8-10-12 eurot on see kulu. Et kõige odavam, mida meie siiamaani oleme kasutanud, on olnud prolis, selle hektari norm on 2 grammi ja selle hind on ka 2 eurot ainult. Aga noh, keskmiselt nad on siin 10 euro kandis. Nüüd sõltub sellest, mitu korda me oleme neid suve jooksul siin kasutanud, aga ma ei toonud neid konkreetseid arvutusi sellepärast välja, et need hinnad on selles mõttes, noh, kättesaadavuse mõttes kõikuvad, et kas ostetakse vähe või palju, et mul on nagu tagasiside tulnud, et miks arvutasid selle hinnaga, et kui me hulgi anname, et siis on ta tegelikult ju palju odavam. Ja ma nüüd seda siin vältisin ja ma tõin välja nagu lihtsalt selle lisasaagi ja vilja hinna nii-öelda selle noh, arvutuse. Aga kui me nüüd konkreetsemalt vaatame neid siis puhtimise poole pealt, siin esimene variant, mis on biostimulaatoriga, siin on Kinto plussiga puhitud ja pealt töötlemist on nüüd Bioorg, MON, MOP, MOSafe, need on nüüd need efektiivsed mikroorganismid koos selle vermi huumuse tootega ja siis on üks keemiline tõrje ja see keemiline haigustõrje on tavaliselt me teeme seal kuskil 42-43 faasis. Et me oleme nagu läinud igal pool välja selle peale, et me teeme ühe haigustõrje suve jooksul. Ja nagu näha, siin on need saagi lisad nendel erinevatel parimatel variantidel suhteliselt väiksed, et selles mõttes on see toote, see näitab seda toote valikut, et võib kasutada päris erinevaid tooteid, mis annavad kõik nagu korraliku saagi lisa. Et nüüd selles viimases variandis oleme me kasutanud puhtimisega koos seda humafoli, mis on siis nagu ma nimetasin need huumusained, mis annavad nagu selle esimese nagu mullastikus selle noh, nagu niisuguse starti kiire, et see on ka näidanud siin päris korraliku saaki. Kui me läheme üleilmisel aastale 2019. aasta juurde, siis on siin näha, et see üldine saagi tase on palju kõrgem, see tähendab Stalinisu puhul seda, et talv oli kergem talud, aga kontrollsaak, kus on ilma taime kaitseta, ilma haigustõrjeta, et muu taimekaitse on siin toiminud, et on ka saak päris korralik ja siis need lisasaagid on nüüd keemilisel ja bioloogilisel üsna sarnased. Võib-olla see albiti variant on tunduvalt kõrgem, kus juures selle puhul on meil tehtud niimoodi, et me ei ole üldse keemilist vahendit kasutanud, et nii puhtimine kui ka pealt pritsimine on toimunud albitiga. Aga siukseid üllatusmomente, üllatavaid nii-öelda neid saake on meil igal aastal mõne tootega olnud. Et siin on ka näha, et need hektari, need lisasaagi hinnad on päris kõrged, et vilja saak oli tol aastal noh, selle minu arvutuse koha pealt 156 eurot tonni kohta. Ja kui siit nüüd natuke seda taimekaitset maha võtta, siis see lisa jääb ikkagi päris korralik alles. Ja kui me nüüd 2018. aasta juurde lähme, siis siin oli nagu ma enne mainisin, et hästi kuiv ja põuan oli see aasta,
aga Tallinnisu puhul sellest suvest on vähe, tuleb ka see talv arvesse võtta ja sügis arvesse võtta, et siin on näha, et see sügistalv oli taimele nagu keerulisem ja raskem, et siin on see keemiline variant on ikkagi korralikuma saagi lisa andnud. Seal kaks tonni lisaks, kui teised jäid seal 1,2-1,3 juurde paremad variantid. Ja siin siis võibolla, mis ma välja toon, et see viimane variant, kus on siis kasutatud, tähendab, tegelikult on niimoodi, et keskmises variantis oli meil puhtimisele lisaks siis nüüd efektiivsed mikroorganismid ja vermihuumus ja selles variantis oli lisaks siis prolis puhtimise juures ja kasvuaegselt on siis jälle neid samu asju kasutatud ja siis haigustõrje oli ja jälle seal kuskil 40 plus faasis. Nüüd kui me liigume edasi suviviljade juurde, siis nemad käituvad natuke teistmoodi selles mõttes, et nende kasvuaeg on lühem, nad saavad nagu kergemini endaga hakkama, et kui me võtame selle kontrollsaagi, kus ei ole ünte midagi tehtud, on juba peaaegu 5 tonni ja kui me võtame siin nüüd 2020. aastal need töödeldud variantid, siis on näha, et nii ainult keemiline kui nüüd biostimulaatoriga variantide vahed väga erinevad ei olnud, kuigi seal oli noh, ka töötlemise, mis olid jäid nagu kontrolliga võrreldes miinustesse. Aga siin praegust pealt vaadates need lisasaagi hinnad on siin 62-86 eurot, kui siit nüüd see taimekaitse maha võtta, siis igal juhul pluss jäädakse. Et võibolla selle viimase puhul, mis on 548, on see lisasaak. Selle puhul me kasutasime siis albitit ja prolist, et need nagu koos kombinatsioonis on ennast väga hästi õigustanud ja siin ongi see puhtimine ongi toimunud ainult albitiga ja suve jooksul on siis tehtud haigustõrje selle revütreksiga. Siis 2019 aastal suvinisu puhul on näha, et jälle need on suht sarnased, on need keemilise ja bioloogilise toote variantid. Et lisasaak on siin kuskil pool tonni ja need hinnad olid 2019 suvinisul meil, siis millega mina arvutasin 156 eurot kilogrammis. Et siin on jälle näha, et jooksevad läbi suht sarnased tooted, et nii see albit kui prolis kui ka Viscofol Black tegelikult, mis näitas ennast päris hästi erinevatel aastatel, et on see valik on täitsa olemas ja nagu noh, mina tõin siin välja need kolm paremat, aga need teised jäid sinna juba üle 300 lisakilo juurde, nii et valikud tegelikult on. Ja kui me läheme siin nisu puhul selle nende aastate võrdlust selle probleemsema aasta juurde, kus oli siis nagu kuiv ja kuum. Et siin nagu selgelt väljendub see, et taim on isegi stressis ja see keemia mõjutab teda veel, et need lisasaagid nüüd keemilise puhul on kõiges 10 kilogrammi, kuidki teised on siin 100 ja 200 kilogrammi. Et on aastaid, mis näitavad noh, meie katsetes, et piisabki teil keemilisest puhisest ainult just suivilja puhul, et see kasvu aeg jääb nii palju lühikeseks ja kui see kasv on soodne noh, selles mõttes taimedele soodne ja haigustele ebasoodne, et siis piisabki niimoodi, et me saamegi selle esmase haigustõrjega hakkama. Ja kui pealt teha talle nüüd see nii biostimulaatoritega veel lisa, ma ei saa öelda tõrjed, vaid aitame see kasvule kaasa, siis võivad need saaginumbrid päris korralikud olla. Nüüd odra puhul, kui me läheme eelmisse aastasse, siis on ka näha, et odral on see keemiline või noh, tähendab kontrollsaak on päris korralik ja kui me kasutasime nüüd keemilist puhtimist ja haigustõrjet, on lisasaak siin 800 kilo ja sarnane jääb ta ka nende bioloogiliste toodete puhul. See tähendab seda, et odr tegelikult on taim, mis saab endaga
noh, päris suviodereerit saab päris hästi hakkama, et tal on see võrsumise võime on suurem, kui on olukord või noh, ilmastik seda soosib, siis ta ka jõudsalt võrsub. Ja kui on see tingimused nagu keerulisemad, siis on tal ikkagi see juurestikumass ja see taime enda lehepind on nii palju laiem, et nad suudavad ikkagi noh, paremini ja vähem tundlikult nagu kõikuda selle ilmastiku suhtes. Et siin on päris huvitav leid oli meil tegelikult eksosoomid, mis on siis nagu, noh, kuidas ma ütlen, need on, ei ole nagu selles mõttes nagu turutoode, et nendega me tegeleme veel edasi, et need andsid nagu korraliku lisasaagi. Aga ja kui me vaatame 19. aastat, siis on näha siin, et jälle see odra puhul, nagu ma ennegi mainisin, see keemiline ja bioloogiline toode, et suhteliselt sarnased, et kõik need tabelid ja andmed on meil üleval kodulehel taimekasvatuse pikaajalises programmis, et sealt näeb selle kõik täpsemalt ära ja 2018 on näha, et isegi keemiline tõrjeviis odra meil saagis negatiivseks, mis näitab seda, et ongi olukordi, kus ei olegi väga palju selle keemiaga vaja sekkuda. Vaid pigem piisab bioloogilisest toodetest. Ja kokkuvõtteks ma võiksingi öelda, et nüüd biostimulaatorid on kindlasti keskkonnasäästlikud toodet ja julgusta neid kasutama ja endale neid oma viljale ja põllule noh, õigemaid otsima ja leidma ja neid saab segada teiste toodetega. Nad on hinnalt madalad, suhteliselt madalad, sobivad keemiliste toodetega ja kindlasti tasub nendesse panustada ja nendega neid kasutada. Aga samas see ka kindlasti meelis pidada, et nad fungitsiide haigustõrje mõttes ei asenda ja taliviljade puhul ikkagi on haigused need, mis just nimelt need talvitushaigused, mis vajavad ka keemilist sekkumist. Aga tänud teile!